Ma si inseso io. Perfect.
esimene joodiliiga mäng see aasta 1-1. Tõime Vastseliinast ühe punkti ära. Hurra! Hurra! Kriitid on enne täna talve. Kriiti arvut. Kriiti idioon. On! Kui mina või... Aga me ei saa teha. Alar küsis, et kas su selg on terve. 20-40 kilo on kotis, no tule maast, koti maast üles siis jaad. Otsi, üks peab veel olema. Üks veel või? On jah. Sa pakkusid midagi sisse, kui vaatasin, et nüüd on veel. Võin välja.